Malawi Today. YMCP, why DPP, why UDF don't send their Malawi? Another way to find the solution for this country. Why are you stopping us? Thank you. No, Thank we you, should not stop us. Monga momwe ananenera mmamawa mu audio yawo Aboni Kanindo ananena kuti ndikusimikizireni kuti ndikapita kumene kusindikagawako masiwiti kumeneku sakagawa maswiti ndipo adachita chowakhazika pansi. Tate ndioneneni mmene zinthu zinalili kumeneko kukoma tate ndive nkhani. Msonkhano waukulu wa bungwe loyimira zipembedzo la Public Affairs Committee PAC wayamba mu mzinda wa Blantyre. Oyimira magulu osiyanasiyana monga chipembedzo andale amabungwe omwe saboma bungwe loyendetsa chisankho komanso nthambi zachitetezo ali nawo msonkhano omwe ndi wa masiku awiri. Papita zaka zisanu pomwe bungwe la PAC linachititsanso msonkhano ongawo. Kassim Obi ali ku msonkhano ndipo akufotokoza zambiri. Msonkhano waukulu wapachaka umene bungwe loyimira zipembedzo la Public Affairs Committee limachititsa wayamba kuno ku Blantyre ku Mount Sochi ndipo magulu osiyanasiyana oyimira magulu osiyanasiyana abwera kuti ndithu atenge nawo gawo pa msonkhano umenewu. Taona amene akuyimira ngati andale, taona amene akuyimira azipembedzo, taona amene akuyimira mabungwe omwe saboma, magulu omwe amathandiza dziko lino pa chitukuko, komanso ena ngati achitetezo taona aliso pompano. Ndi malinga ndi ndondomeko ya zomwe zikuyenera kuchitika kuno, bungwe la PAC likunena kuti zokambirana zilunjika kwambiri pa nkhani yokhudza makamaka mene nkhani zachuma zikuyendera mdziko lino, komanso kwambiri akhale akutsamira pa nkhani yokhudza mene dziko lino likukonzekerera chisankho chomwe chichitike pa 16 September chaka chino. Ndi akunena kuti zambiri zikhale ndithu magawo ake ngati amenewo. Taonapo ndithu nduna za boma ngati Richard Chimwendo Banda, nduna za maboma ang'ono Moses Kunkuyu, taonaponso Jessica Bwira amene ndi nduna yona za maphunziro makamaka msukulu ngati Sauka Chenjede, komanso pali ena amene akuyimira ngati zipani zina. Taonapo Jean Matanga amene akuyimira ngati chipani cha DPP, taonanso ena ngati oyimira PDP ali konkuno ndi zipani zina zochuluka. Komanso pali Monsignor Tawale amene wandi wapampando wa bungwe limeneli la PAC ali konkuno, ndipo taonanso Merini Yolam amene wandi mkulu wa apolisi mdziko lino. Tinayankhula ndi Crispin Ngunde amene wandi oyimira bungwe la Malawi Law Society amene ndi Chief Executive Officer kumeneku, ndipo akunena kuti iwo ngati bungwe akuyembekezera kuti msonkhano umenewu ukambirane kwambiri nkhani zokhudza system ija pa Chingereza kumaiti smartmatic imene bungwe la MEC ligwiritse ntchito pa chisankho chimene chikubwerachi. Akunena kuti pali nkhawa zimene anthu anatulutsa ndi akuyembekezera kuti mwina bungwe la MEC likhale likupanga clear out zimenezo chifukwa mkulu wa bungwe limeneli Annabel Ntalimanja ali konkuno. Ndi Malawi Society ati akuyembekezeranso kuti nkhani zina ngati zokhudza chitetezo chisankho chikubwerachi zimenezo minaso mbali ngati ya polisi komanso ngati MTF akhale akutsimikizira anthu bwinobwino nkhani imene. Ndi omvera tikhale tikuwapatsira tsatane wa zimene zikuchitika kuno. Padakali pano bungwe la SIDET lapempha APAC kuti aganizire zokhazikitsa bungwe lapadera kuti lilongosole komanso kutsogolera Amalawi kufikira nthawi ya chisankho. Polankhula kwa atolankhani kulilongwe mkulu wa bungwe la Sylvester Namiwa wati ganizo liladza bungwe lawo litaona kuti President Lazarus Chakwera watangwanika ndi kutsindika pa utsogoleri wa chipani cha MCP pomwe akukonzekera chisankho cha pa 16 September. Tabwera pano mogwada kupempha nthumwi kunena kuti kumkumano umenewu akamange nthenje ponena kuti tikhazikise gulu la anthu onena kuti alamulire dzikoli kusafika nthawi imene tikavote mwabata ndi mtendere pa 16 September 2025. Chifukwa chani tikutere chitima cholamula dziko chimaoneka poyendesa ntchito za chuma, ndipo sachedwa pa bungwe la IMF komanso European Union atiuza kuti boma ili lalephera kuyendesa ntchito za chuma, kusonyeza kuti lalephera kulamulira. Chifukwa chani lalephera Achakwera amene tinasankha pa 23 June 2020 paja ayezeka kayi udindo uja panopa akulimbikira zona kuti asankhidwenso ngati president. Ndi malo moti azigwira ntchito za dziko zokomera Malawi wonse akugwira ntchito ngati mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress. Ndifake mukuona sabata zitatu mafuta akusowa palibe nduna yachosedwa, muzipatala anthu angozifera,
mankhwala mulibe palibe nduna yachosedwa andi tikunena pano ndanena kale kuti tikati kuyendesa boma ndi kuyendesa ntchito za chitukuko cha chuma. Koma poyankhapo mneneri wa bungwe la PAC Mbusa Gifford Matonga wati zomwe bungwe la SIDED likufuna sizili pa mndandanda wa zokambirana zawo pa msonkhano wawo. Cholinga cha msonkhano umene nkuonetsetsa kuti nkhani ya chitetezo munyengo imene yachisankho iyenda bwino ndipo apolisi atsimikizire Amalawi kuti apereka chitetezo kwa Malawi wina aliyense mosakondera. Cholinga cha msonkhano sikusintha boma liyenera ngati lingasinthidwe kusinthidwa pa September 16 koma osakhala kupyolera kumbali ya mkumano ngati umene tikupangawo. Mkumano ngati tikupangawo siwosintha boma koma kuonetsetsa kuti chisankho chimene chikhoza kusintha boma kapenanso kukhazikitsa boma lina chayenda mwaufulu mwabata ndi mtendere. Ndeziyembekezero zina zimene anthu ali nazo za msonkhanozo mwina akhoza kuzika pambali kuti tionetsetse kuti mndandanda wa zokambirana zathu zimene tikambirane osapita kuthengo pa zokambirana zimenezi. Kampani ya Salima Sugar yayamba ntchito yopanga shuga chaka chino zomwe zikuyembekezeka kuchepetsa vuto la kusowa kwa shuga mdziko lino. Mkulu wa kampani ya Westa Kosamu wati kampani ikuyembekezeka kupanga matani 22,000 a shuga chaka chino. Nduna ya zaulimi Hassan Kawale yati kuyambanso kwa kampani kupanga shuga kuthandiza kuti mitengo ya shuga ikhale yokhazikika. Andrew Viano walemba ripoti ili lomwe wawerenga ndi Madalitso Phiri. Pomwe shuga kupitirira kusowa mdziko lino, kampani ya Salima Sugar yayamba kupanga shuga chaka chino ndipo akuyembekezeka kuyamba kupezeka pa msika kuyambira lolemba likudzali. Polankhula lolemba ku factory yake, mkulu wa kampani a Westa Kosamu ati kuyambanso kwa shuga uku kuthandiza kuthana ndi vuto la kusowa kwa shuga mdziko lino. Komabe a Kosamu ati ngongole ya 24 billion kwacho mwali nayo ikumasokoneza kagulidwe kawo ka ntchito. Tinachedwa chifena kuti kukonza mashini kukonzanso kapena kuti zitsulo zina zimene zinaonongeka kugula kuti zibwere kuno ku Malawi zinachedwerapo koma papa nene kuti zabwera zinaso zili munjira zikubwera. Chifukwa chimenecho shuga ndo yotamba kupangayo mene zatilemu ndikuti fika wiki amayi tikapanga wa sabata inoyo fika sabata amayi Monday akwamba pita kwa pansika. Nduna ya zaulimi Hassan Kawale yati kuyambanso kwa ntchito yopanga shuga kwabwera mnthawi yake ndipo boma lichitapo kanthu pothandiza kampani kuti ipitirize kugwira ntchitoyi. Yosangalatsa ndi kuti shuga amene akupangidwayo apanga ndondomeko zoti azikapezeka pafupi ndi anthu kuti azikagula. Ndi chifukwa chake pali pa distribution hub zigawo zonse zitatu kuti shuga azikapezeka kufupi ndi anthu. Cholinga mitengo ikhaleso yotsika azimpeza somosa. Unduna wa zamalonda ndi mafakitale wati kulimbikitsa mfundo zokhudza malonda pakati pa mayiko ndizothandiza kutukula ntchitozi mdziko muno komanso kudzipezera msika wa katundu wawo mayiko akunja. Nduna mundunawo Avitumbiko Mumba yanena zidzulo pamwambo okhazikitsa njira ya makono yomwe amalonda adzipeza ziphaso kudzera pa intaneti. Malinga ndi ndunayi, ndondomeko yatsopanoyi ithandiza kuthana ndi mavuto omwe amalonda amakumana nawo akafuna kupeza kalata zochitira malonda. Dickson Chivwati Gondwe walemba ripoti ili. Ochita ntchito za malonda tsopano sazitikiranso sabata ziwiri kuti apeze chiphaso chobweretsa katundu mdziko muno kapena kutumiza katundu kunja kamba kuti tsopano boma lakhazikitsa ndondomeko ya makono yomwe adzitha kupeza chiphasochi pasanadutse masiku 3. Nduna yoona za malonda Avitumbiko Mumba yati ndondomekoyi ndiyothandiza kwambiri dziko lino komanso kuthandizira kutukula ntchito za malonda ndi mafakitale mdziko lino. Peza mbiri anthu opanga apply for permit katenga mwezi umodzi amagubira ku ofisi kuja kabwererero abwere mawa iye kulibe pita kumaliro iye adwala kuti stage by stage. Komano popanga business ija ngapanga import kandi jani kapanga export jani simaikamo ma cost of fuel ochokera kwanu ubwera ku office iku kubwerera nayo digirira ena maendeka mbiri makosa menaja simawaiga ma profit bajaya pa cost yani ya business yanu jaya. Mkulu wa sitolo za chipiko Timothy Nyirongo wati ndondomeko ndiyothandiza kwambiri kupititsa patsogolo ntchito za amalonda komanso kuthandizirapo pa chuma cha dziko lino. Mene zinalili mapepara zanakutena kutenga chiphaso pa 14 days. Koma nthawi zina 14 days imapitirira kutengera monga menanena kali mkati muja minister kunena kuti sometimes anaweza kuti wina o panga authorize
alipo kapena wina palibe, wina akapezeka winaso palibe, so zimatengera kupitira 14 days kapena mwezi so kupitira nthawi zina. Ndondomeko ya makonoyi ikugwirizana ndi mfundo za makono zolimbikitsa ntchito za malonda pa dziko lonse lapansi, ndipo pali chiyembekezo kuti dziko la Malawi lipeza phindu lochuluka kudzera kwa ochita ntchito za malondawa. Malo mwa Zodiac ndine Dickson Chivwati Gondwe. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndine Chisomo Nyirenda. Tipitirire poonanso mitu ya nkhanizi. Msonkhano waukulu wa bungwe la PAC wayambika mu mzinda wa Blantyre. Kampani ya Salima Sugar yayambanso kupanga shuga zomwe akuti zichepetsa vuto la kusowa kwake mdziko lino. Unduna wa zamalonda wati kulimbikitsa mfundo zokhudza malonda pakati pa mayiko ndi zothandiza kutukula ntchito za malonda mdziko lino. Ndipo zamasewero dziko la Malawi ndilokonzeka kuchititsa nkhonya ya lamba wa African Boxing Union ABU. Popitirira nkhanizi, unduna wa zantchito wagwirana manja ndi bungwe la European Union yophunzitsa za ufulu wa anthu pa ntchito kwa kampani komanso malo apa ntchito pafupifupi 300 mdziko lino. Nduna yona za ntchito a Peter Dimba yati kuchuluka kwa kampani zomwe sizilemekeza ufulu wa ogwira ntchito komanso zomwe sizitsata malamulo ndizo zachititsa undunawo kuyamba ntchito yapaderayi. Iwo alankhula izi lero pomwe akuluakulu ku undunawo amakumana ndi ogwira ntchito ku Chipiku kuwaphunzitsa za ufulu wawo, ufulu komanso maka malamulo apa ntchito. Malawi sangathe kupanga malonda wawo posagwirizana ndi ma trading partners. Ngakhale nsewu umene dziko linolo kuti litumize katundu ku South Africa limadalira Mozambique, limadalira Zimbabwe. Ifenso mayiko amene watabweretsa pamodzi. National Product Magazine yati kampani ndi akadaulo pa zamalonda okuchoka mayiko a SADC oposa makumi awiri atsimikiza maka zokhala nawo pamwambo opereka mphoto omwe uchitike pa 21 June ku Lilongwe. Nkuluendetsa ntchito ku NPC Arthur Chinyamula wati izi zithandizira kuperesa ntchito za malonda mdziko muno patsogolo pomwe kampani ndi ena adzakhale akugawana nzeru ndi luntha pa malonda. Iwo auzanso Zodiac kuti anthu ndi kampani zogwira ntchito m'magawo achuma, ulimi, mtengatenga ndi mafakitale ndiwo adzalandire mphoto potengera zomwe akuchita potukula chuma cha dziko lino. Malawi sangathe kupanga malonda wawo posagwirizana ndi ma trading partners. Ngakhale nsewu umene dziko linolo kuti litumize katundu ku South Africa limadalira Mozambique, limadalira Zimbabwe. Ifenso mayiko amene watabweretsa pamodzi mwachitsanzo Mozambique kutibweretsera makampani 5, Zimbabwe 5, Zambia kutibweretsera 8, South Africa kutibweretsera 3. Apapa cholinga chathu chimene tifuna kukwaniritsa ndichonena kuti Malawi sitikutsalira, Malawi soti ligulu ngati mene akuchitira mayiko ena, koma tikwalimbikitsa kuti makampani agwiritse ntchito katundu ochokera kwathu kuno ku Malawi makamaka ku nkhani za alimi, atengeponso chidwi kutukula alimi. Ndife zimene takhale kulemba kuchokera ma edition 10 ambuyo mufika tsiku lali limene tikunena kuti pa 21 tuzapanga celebrate 115. Muli information yokwanira yokhudzana makampani za ulimi, makampani za malonda, makampani aza tengatenga ndi ntokoma. Zimenezi nzofunika kuti anthu azazigwiritse ntchito pa tsiku limene fa tizazipanga pa chizungu timati unpack. Mzamasewero bungwe loyendetsa masewero ankhonya alati dziko lino tsopano ndilokonzeka kuchititsa nkhonya ya lamba wa African Boxing Union ABU kamba kuti ilapeza ring imene ndiyovomerezeka. Mtsogoleri wa bungwe la Malawi Professional Boxing Control Board Lonzo Defector Zimba watiuza kuti kampani zingapo zinaonetsa kale chidwi kuti ndizokonzeka kuthandizira nkhonya yotere imene makhala yayikulu koma vuto linali kusowekera kwa ring imene ndiyololedwa nkhonya yotere. Mabungwe a African Boxing Union ndi World Boxing Council athandiza bungwe la Malawi Professional Boxing Control Board kugula ringi. Sambanda alindi nkhani yonse mulipotiti.
Mtsogoleri wa bungwe la Malawi Professional Boxing Control Board Lonzo Defector Zimba wati ringi yafika mdziko lino kumathero a sabata yangu tai ndipo mtengo wake ndi $10,000 chimodzimodzi 19.5 million kwacha. Azimba ati atsogoleri a mabungwe a African Boxing Union ndi World Boxing Council athandizira kwambiri kuti ringi igulidwe ndipo mgwirizano wake anasayinira mchaka cha 2022 ku msonkhano wina waukulu wa masewero ankhonya umene unachitikira ku Acapulco mdziko la Mexico. Malinga ndi Azimba apa tsopano dziko lino lakwaniritsa kukhala ndi chinthu chimene chimafunikira kwambiri pochititsa nkhonya za lamba wa ABU kamba kuti ringi ndimene ili yovomerezeka. Dziko lonse lapasi ma professional boxing board onse amene tikuwaona nkhonya zonse zimene timaonera palibe bungwe limodzi la professional limene lili ndi ringi yake. Malingi onse amene timaona aja ndi malingi amene eni yake ndi ma promoter, eni yake amene ali ndi ma gym. Komano ifeyo tinaona kuti ibe kutengera ndi status yathu ndi chifukwa chake tinakwanisa. Mmodzi mwa okonza nkhonya Michael Chimaliza wati ringi ibweretsa phindu lochuluka kwa ankhonya mdziko lino kuphatikizapo kukhala ndi mwayi omenya ndi anzawo akunja mdziko lino. Mudziwe kuti anthu tikamekisa nkhonya ama videos kutumiza timatukwanika kwambiri ma promoter kutukwanika underground limeneli chinthu chonyansa ngati chimene sitingabwere kumeneko. So pano anthu onse amene amaonera nkhonya zakunja ndipo amafuna kuti nkhonya ngamaonera zikangati zakunja zija pano pa tikupeti azibwera ku nkhonya ino kuti aziona kuti nkhonya zikhala zabwino kwambiri. Mbuyomu nkhonya zambiri zimagwiritsa ntchito ringi ya bungwe la Malawi Amateurs Boxing Association MABA imene ndi ya ankhonya ongoyamba kumene. Apanso ndipo maviro pa nkhani zathu koma tisanasiyane ronenso mitu yake.